Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa ala man wa bihi salafun salih wa ala man wa bihi syekhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir Rahim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم مدد كل حرف وجب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين والمسلمات. قال مؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه بالدارين آمين. Syarat-syarat sah sembahyang. Pertama, syarat orang sah sembahyang itu mumayyiz. Artinya dapat membedakan antara baik dan buruk. Dalam arti lain bahwa arti mumayyiz ini yaitu orang yang bisa makan menyuap seorang kekanakan, kemudian minum bisa maruak banyunya seorang. Umpama banyu aqua bisa mencucuk isapannya serongan. Kemudian baistinja bisa serongan. Artinya bilenya inya bakameh babasuh sarongan kada salang bakiau. Kalau nya bakiau ma bakameh babasuh kada bisa jadinya. Nah itu berarti belum lagi mumayyiz. Kemudian lagi misalnya buang air besar bisa inya babasuh sarongan. Nah itu mumayyiz ngaranna. Kemudian arti mumayyiz itu sabiyun faqihun fahimun, yaitu seumpama kekanakan itu masuk syarat sah sembahyang, yaitu kekanakan itu faqihun, yaitu inya mengetahui bahwa nangaran sembahyang itu wajib. Nah itu. Nang kedua, inya paham mengerti bahwa sembahyang itu bila sudah sembahyang nih, kakanakan ini paham mengerti tahu inya bahwa
bila bapander sembahyang itu kada boleh. Nah itu. Dan inya faqih tahu bahwa sembahyang itu bilainya bapander sembahyangnya batal. Itu mumayyiz. Jadi bilainya kakanakan, ini maaf belum lah. Ini perlu disampaikan. Jadi kita sebagai orang tua, baik mamanya, abahnya, memang wajib menyuruh anak itu sembahyang, kewajiban. Ketika umurnya berumur 7 tahun. Nah kemudian anak-anak kita ini umpama kita suruh sembahyang ke masjid seperti keadaan nang kita ini, nah tolong kepada mama dan abahnya dikontrol, dijanaki, dilihati, kemudian dipadahi, diberikan pengertian. Nangaran sembahyang itu kada boleh bapandir. Apabila kakanakan itu sembahyang di masjid masih bapandiran nya gerunuman nang kaya orang baca tukar di pasar, berarti kakanakan itu kada mumayyiz ngaranna. Bahkan hukumnya bisa berdosa orang tuanya. Nah ini penting ulun sampaikan. Jadi kita orang tua jangan asal himung bangga disuruh anak ke masjid, mama abahnya menyuruh lalu himung bangga, jangan. Dosanya, nah itu. Kalau kakak anaknya kada berdosa. Kalau kakak anaknya kada berdosa, mama abahnya nang berdosa. Sekali lagi ulun minta halal, minta ulun pun maaf dunia akhirat kalau pinata salah. Nah, jadi kalau kakanakan ini wajar aja nya di panbek kita bapandere gini nya kada pahamnya, kada mendengarakannya. Kita kisah A nya kisah B. Ya kah? Nah. Nah jadi tolong, jadi ulun minta tolong lawan pian kerjasamanya kita supaya sembahyang kita ini khusyuk, tenang, kawah hudur hati. Nangaran kita ini manusia ada berisi kelemahan, ada berisi kekurangan, ada bisa sifat lupa. Kalau pina 8 rakaat maghrib belum kena. Nah jadi nangaran mumayyiz ini ya kah? Nangaran mumayyiz nih. Jadi munnya pian ya kah? Buayanya pian-pian kita lelakian nih ke masjid ada anak. Mun dihitung-hitung inya tuh belum mumayyiz lagi, kada mengerti. Maksudnya itu apa? Inya waktu usalli itu mengerti kada? Arti Allahu Akbar itu mengerti kada? Kakanakan nang mumayyiz itu ya kah? Inya sudah mengerti nang usalli fardhal maghribi salasa rakaatin. Artinya nang sembahyang Allahu Akbar wajib di situ qasad ta'arrud ta'yin. Nah, itu mumayyiz.
Kalau inya Allahu Akbar, imbah itu duduk bepanderan itu kaduh mayes. Nah, jadi mudah-mudahan tetap aja kita doakan anak-anak kita ini, mudah-mudahan zuriat keturunan kita ini orang-orang yang mendirikan sholat seperti doa Nabi Ibrahim, Rabbi ja'alni muqimas sholah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Nah, mudah-mudahan kita diberikan pemahaman, pengertian oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini. Bukan dalam artian ya kan, bukan dalam artian ulun bapandir kini manangati kakanakan ke masjid kada. Lillah kada. Cuma tolong kerjasamanya ya kan. Kerjasamanya. Karena suasana nang kaini ini terbawa-bawa kena. Nang sudah ulun sampaikan pada minggu tadi terbawa-bawa kena. Kalau kita kada kerjasama, kalau kada kita diatur dengan sebaik-baiknya, orang haratan berceramah gennya ceramah juga. Akhirnya nang disampaikan tuan guru tuh kita kurang fokus mendengarkan. Dan tuan guru nang bebacaan pun kurang puas rasanya. Kenapa? Nang dihadapi kakanakan bepandir pulang nang Tuhannya. Nah, ini. Jadi mudah-mudahan kita ini berataan beracaraan apapun, bermajlis, maulid, rajab, majlis semacam ini, mudah-mudahan ya kan dalam kita beribadat itu khususnya dalam sholat. Nang utama itu apa? Pertama ilmunya, nang kedua adabnya. Nah, itu jangan keluar daripada itu. Nah, supaya apa? Nah, harapan kita ya kan ibadah kita ini diridui oleh Allah Subhanahu wa taala. Acara-acara kita diridui oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulun mendengar membuka YouTube, mendengar Tuan Guru Ki Haji Sa'duddin, imam di Ar-Raudhah. Ujar Sidin, sebahagian daripada kemuliaan karomah dari Abah Guru Sekumpul sesudah wafat Abah Guru Sekumpul, majelis maulid Sidin itu makin bertambah usianya, Bipai. Makin bertambah manusianya, makin banyak orangnya yang hadir. Apalagi malam Senayan tadi nah, Mbah Awal sampai ke Masjid Pancasila situ, jamaahnya meminggir jalan nah. Kenapa? Karena ujar Sidin pertama pembacaan maulid Al-Habsyi khususnya nang diamalkan di Sekumpul. Itu pertama Jersidin nang utama benar membaca maulid itu pertama adab-adabnya dilaksanakan. Pertama berwudu. Nah ini berwudu khususnya tukang baca. Nya ada juga nang karas ya kalah. Nya kada Quran juga jar, sholawat juga. Nah, itu. Maaf ulun lah. Jikalau seandainya tanpa nang kita sholawati ini, Quran itu pun kada bakalan ada. Nah, jadi adab kita ini bersalawat itu. Nah, itu pertama, Jasidin berwudu. Kemudian yang kedua membaca sholawat
khususnya nang Maulid Al-Habsyi sing tuturar itu nah, dengan adabnya apa, nang kayak apa guru sekumpul membaca, nang kayak itu Bang, tata caranya tadi khusyuk, tenang. Nah itu ada wayah ini jadi sedin ini nih, banyak sudah nang bergeser daripada itu. Ada nang kada berwudu, ada nang kada maumpati lagi. Nah itu adab-adabnya tadi. Ada nang haratan bamaulid, kawan baca rawi inya HP, ada nang main game. Nah. Kawan baca rawi, haratannya kada menapa, HP dipakai. Nah, kada anu live. Nah, kami di anu, nah itu sudah zamannya. Zamannya wah ini jadi kada tahu lagi nangaran besi HP canggih Bang, jakanya nang Nokia 1600 bahari kira gitu. Ya Allah ada awal. Wah ini kecanggihan sudah. Nah itu viral bebuan kita, jangan kadang yang di Banjarnegara sampai ke Makkah Madinah sana viral ya buan kita nih, buan Indonesia nih terkenal ahli selfie, ahli status, hebat kita. Alhamdulillah, mudahan jadi juara, dapat apa ngarannya, dapat ada dapat apa biasanya apa ngaran pon piala itu apa piagam. La ilaha illallah. Dasa bujur kita mengakui. Kadang kalau Bang sik berdua maulid itulah maulid toh beda lawan desa kumpul itu beda. Dan kita mengakui memang beda. Belum lagi je guru Sadudin itu waktu bermaulid itu menghadirakan Rasulullah, belum lagi. Belum lagi. Nah kemudian belum lagi Jesidin bergesernya pembacaan maulid Habsyi salawat ini, ya kah gesernya nih. Kadang-kadang syair nang dibaca arwah bah guru bahari itu nah diulahnya kayak keroncong, kayak dangdut. Itu kalau secara zahirnya aja kada beadab sudah karena nang seharusnya apa? Nang seharusnya mengumpati nang kayak apa guru. Kayak apa guru. Makanya mun ni ulun pribadi panglah tahu bebuhan pian. Ibu-ibu juga nih. Apabila grup maulid itu nah bilanya mau membawa tata cara rawinya, syair-syairnya dibaca kayak sekumpul, itu timbul kehusuan, nyaman kita. Kadang-kadang kita terbayang, ya otomatis kita kayak itu. Kalau kita membaca mengumpati kayak di sekumpul, otomatis kita teringat. Nah, terbawa kita. Ya bukan ulun kada menyukai atau apa, sholawat itu kan bagus saja sebenarnya.
Nah mudah-mudahan lah kita. Nah mudah-mudahan kita dibantu ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah mau umpati lah bagaimana. Nah itu pertama mumayyiz. Jadi kalau nya kakanakan itu inya mengerti masalah itu tadi itu nah. Mengerti sembahyang kada boleh bapandir. Nya pandir kan betul. Kemudiannya mengerti usalli berniat saja ku sembahyang fardu misalnya kan itu kan mengertinya itu mumayyiz ngaranna sahnya sembahyang. Nah kemudian yang kedua syarat sah sembahyang itu mengetahui keadaan sembahyang fardu yang 5 waktu. Nah wajib kita mengetahui. Nah panang 5 zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Kenapa jadi disuruh mengetahui itu? Karena itu termasuk kena di dalam niat. Nah, dalam niat masuk. Karena dalam niat itu wajib 3 ya kan? Ada qasad, ada ta'arrud, ada ta'yin. Nah, qasad itu usalli, kemudian ta'arrud itu fardu, ya kan? Kemudian ta'yin itu sembahyangnya. Sembahyang apa? Misalnya zuhur, asar, maghrib, isya atau subuh. Jadi yang wajib di dalam niat itu wajib kita ketahui 3 qasad, ta'arrud, ta'yin. Usalli fardhu subhi. Nah itu aja. Jadi ada usalli itu qasad, kemudian ada ta'arrud ngarannya fardu, kemudian subhi subuh itu ngarannya ta'yin, menyatakan waktu sembahyang nang digawe. Nah itu. Kemudian yang ketiga, syarat sah orang sembahyang itu dapat membedakan antara fardu dan sunnat. Nah ini kalau di dalam niat ngarannya ta'arrud ngarannya. Ya kalau fardu ya kalau dalam niat ngarannya ta'arrud ngarannya. Yang kelima, mengetahui masuk waktu dengan yakin atau sangka nang kuat. Jadi kada boleh sembahyang itu kada wajib amunnya waktu itu belum sampai. Kalau kita menggawe sembahyang sebelum masuk waktu, ya kah? Maka wajib diulang. Wajib diulang. Yang kelima, syarat sah sembahyang menutup aurat dengan sesuatu yang menegah warna kulit meskipun sembahyang di tempat gelap. Jadi walau kita sembahyang misalnya dalam banyu, nah enggak dalam banyu, pak penyalam sembahyang itu kan. Tak kaji ilmu datu abulung. Nah, ya. Tatap juga wajib nutup aurat tuh, ya kan? Kada boleh bertelanjang atau berselawar handap aja misalnya, kada boleh juga. Berbaju kaos tapi selawar handap di atas lintohot, kada sah juga. Nah kalau berbaju kaos tapi di bawah lintohot selawarnya sah sembahyang. Cuma kada beadab benar Nah kemudian di tempat gelap misalnya dalam kamar, kunci kamar, mati lampu, nah itu tetap juga wajib menutup aurat. Tetap juga kita berselawar, ya kan, berbaju menutup
pusat lawan lintuhut kalau kita lalakian. Kalau bebinian seluruh tubuh. Perlu diperhatikan bebinian khususnya nah. Atau lalakian. Nah, bebinian dulu. Bilanya memasang mukena, pertama diperhatikan lapisi mukena itu lawan telakung. Bacaramin, dilihati rambut, jangan sampai keluar sahigir dua higir rambut, sahelai dua helai rambut, jangan tak keluar, itu aurat. Nah itu pertama. Yang kedua, memasang mukena itu babinian dalam sembahyang harus mahujung dagu, karena nang lalamahan di bawah ini aurat babinian. Jadi bilanya memukena di bawah sini, ini ujung mukena ini nah di bawah sini, maka ini aurat. Jadi masang mukena itu kayak ini babinian. Ujungnya ujung dagu. Aduh jangan ada bagus enggak itu aja. Ada urusan bagus ada bagus. Nah, itu bebinian rambut banyak kalau melihat terjen sudah tuha-tuha umur yang 50 45 bahamburan rambut ke sini. Pinalandu mukana kasihan. Nukar mukana kada kawa, nukar baju muslim kawa aja 400, 4,5, 500. Nukar mukana kada kawa mah nyari. Sungguh terlalu. Nah itu bebinian tuh penting, rambut jangan sampai kelihatan. Nah kemudian ini apa ngarannya ini nah pokoknya di ujung dagu nih bang memasang mukena sudah sembahyang. Nah kemudian misalkan bebinian itu sembahyang, ini maaf ulun lah, bebinian itu misalnya sembahyang panas hari lalu kada bebaju, maaf ulun lah, kada bebaju babeha kada betapih aja. Nah betapih yang di sini nah hingga sini polos nih kada baapaan nih humap guru lampu padam lalu nangaran hari panas lalu bepaluhan bilanya mokananya ini putih tarang kalau meresap warna kulit nih kelihatan itu batal sembahyangnya, kada sah sembahyangnya. Kenapa? Karena warna kulit itu kelihatan. Nah dengarkan sini, menutup aurat dengan sesuatu yang menegah warna kulit. Lalakian pulang bagamis putih besalawar kada, bebaju lapisan kada, cuma besalawar nang Batman saja. Begambar belakangnya Hello Kitty. Salah pakai selawar. Pakai selawar anak. Harinya panas umpama nih. Ya kah? Harinya panas, ininya dibukanya sampai ke ini lah. Nah, pasnya berdiri ke ini angin dibur-dibur, kelihatan paha tuh batal aja sembahyangnya. Kelihatan mana? Belum lagi misalnya tarang gamisnya gamis putih nih tarang, kalau nah kayak ini kan kadep kan. Ya Allah. Nah tarang tuh nah kelihatan warna kulit itu aurat tuh. Nah jadi alangkah bagusnya belinya bebinian itu berdastarkah. Nah pakai baju bebet apa harga? Nah pokoknya ada lapisan lah. Nah itu. Jadi aman kan, umpama bepaluhan jadi awak masih baju lagi ya kada. Sayang sembahyang kena.
Nah itu. Kemudian yang berikutnya syarat sah sembahyang menghadap kiblat. Kiblat ini banyak. Pertama kiblatus sholat, yaitu dada. Waktu sholat dada. Pertama dada. Kemudian yang kedua mata. Mata ke tempat sujud. Jangan lingau. Bayang tadi. Kemudian hati. Nah, hati belajar. Napa hati nih? Syuhuduka ilallah. Nah, memandang kebaikan-kebaikan Tuhan, rahmat Tuhan, pertolongan Tuhan, bantuan Tuhan dalam sembahyang. Intinya apa? Hudurul qalbi, hadirnya hati, mengatakan Allah di dalam sembahyang. 3. Kalaunya kiblatud doa, kiblat kita berdoa, nang peputihannya ini ke atas. Nah, kayak ini berdoa. Ke langit. Nah, gitu berdoanya. Nang peputihannya ini ke langit, ya kan? Nah. Itu kiblat kita doa. Nah, kemudian kiblatul murid ila syaikhi. Nah, kiblatnya murid, kiblatnya seorang murid itu ke gurunya. Amun kita beisi guru, amun orang beisi guru, kiblatnya itu umpatannya itu siapa dianggapnya guru, itu diumpatinya. Jadi kada boleh kita kada menghadap kiblat secara syariat fikihnya apa? Tawalli wajhaka syataral Masjidil Haram. Hadapkan muka ikam ke arah Masjidil Haram. Apa ngarannya? Baitullah. Nah. Ada orang yang mengaras boy, orangnya tuha, kisahnya lah. Orang kiblat sana, siling ke sana. Ditagur kada masih, diurang kiblat ke sana, ada hira-hiran, tatap mampar saja dah. Sampai tuntung di padai, pian kada sah sembahyang hadap situ kada kiblat, situ kiblat. Pakai dalil pulang. Pakai nama tuwallu wujuhakum fasama wajhullah. Kamana aja kamu hadapakan, di situ ada wujudnya Allah. Ini sesat. Nah itu. Jadi hati-hati nih. Jadi antara syariat lawan hakikat itu gandeng dua, ya kada? Nah, masalah kita menghadirakan Allah itu ngarannya kiblatnya kiblat qalbi, kiblat batin, kiblat hati ngarannya. Jangan nang johirnya hadap sana, itu kada kawa. Kada boleh. Bekencangan gini nih, abut biasa anu talawani orang ilmu kebatinan. Nah, ilmu kebatinan yang sasat. Kebatinan sasat. Orang tuh nang pasnya nang kayak itu kalau biblah menghadap kiblat ke sana syariatnya pas, hatinya lawan Allah. Nah, kayak itu. Jadi terhimpun kada duanya antara syariat lawan hakikat. Wa man jama'a bainahuma, siapa yang menghimpun antara syariat lawan hakikat, di Imam Junaid al-Baghdadi, faqad tahaqqaqa, itu nang benar. Ya kita ini beribadah kayak itu ya sudah. Asy-syari'atu bila haqiqah atilah, wal haqiqatu bila syariah batilah. Orang bersyariat haja fikih tunggal mainnya, tapi nya kada bahakikat aku semata, aku nang kawa, aku nang bisa, aku nang pintar, aku nang banyak, bisi amal, baamal kawa.
kada ingat lawan Allah, atilah amalnya hampa, kosong. Nah, kemudian wal haqiqatu bila syariah, orang berhakikat, mantap hakikatnya ke Allah hatinya. Tapi bila syariat, tapi kada bersyariat. Nah, sama tadi orang sembahyang menghadap kiblat, arahnya ke situ, inya membelakang. Itu sama orang berhakikat kada bersyariat. Itu batilah, batal. Nah, kemudian siapa nang menghimpun antara kedua-duanya, antara syariat lawan hakikat, pakat tahaqqaqa, itu nang benar. Ini kita Ahlus Sunnah wal Jamaah yang kita umpati. Nah, habis. Kemudian nang ketujuh, suci badan dari hadas besar dan hadas kecil. Syarat sah sembahyang mesti suci awaknya, badannya dari hadas besar. Artinya inya sudah ngarannya, misalnya mandi wajib sudah, mandi janabah, kada sah dan haram hukumnya sembahyang dalam keadaan masih junub. Nah, orang nang berhadas besar itu haram sembahyang, haram tawaf. Jadi kalaunya orang di kampung, misalnya kita di sini nah, masih di sini nah, misalnya mandi wajibnya kada beres, mandi wajibnya kada benar, mandi wajibnya belum belajar, lalu kita umroh atau kita berhaji, maka umrohnya itu, tawafnya itu kada sah. Ini penting diperhatikan. Makanya belajar fikih ini salah satu ilmu fardu ain. Jadi jangan sembarangan kita. Kalaunya kita ini misalnya di kampung mandi wajib nih kada belajar, ya kan, kita harus sudah belajar nih. Belum bisa, belum benar, lalu kita ini tulak ke sana tawaf. Tawafnya itu kada sah, haram hukumnya. Indang di sini terbawa ke sana, belum lagi di sana ambil berkat. Di Mekah ambil berkat, di Madinah ambil berkat, tetap aja mandinya kada sah juga, nya kada belajar, kada liput, nah kada tahu mana-mana sampai ke mana menyampaikan banyak, kada tahu. Lalu inya tawaf, tawafnya kada sah. Bilanya tawaf sa'inya itu kada sah, tawafnya tadi kada sah, sahlah umrahnya. Nah, jadi kada kawa, jadi bujur jar Ibnu Ruslan dalam Zubat, faqullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Siapapun nang beramal, beribadah tanpa didasari ilmu agama, amalnya itu mardudatun, ditolak, kada diterima. Nah, itu bujur. Nah, oleh karena itu ya kan menjadi perhatian kita, PR lauma kita nang wajib dituntut ilmu ini apa? Belajar fikih untuk sempurna ibadah. Nah, ini. Nah, jadi suci sembahyang. Jadi sembahyang kita pun kada sah juga. Bahkan haram. Nih kita nih misalnya buat mandi wajib nih kada beres nah. Sembahyang maghrib nih, sembahyang isya nih nah haram toh. Nah, itu. Jadi berat benar kita nih hendak merasa bujur ibadah nih, berat benar kita. Berat benar kita. Sembahyang aja. Nah, cuman nih deh Bang. Nah, mandi ya kan. Kemudian hadas kecil, artinya apa? Sudah berwudu orangnya.
Kemudian yang kedelapan, suci badan, pakaian dan tempat dari najis yang tiada dimaafkan. Nah, hati-hati kita. Ini secara zahirnya adalah awak kita suci, bersih, pakaian kita bersih, tempat kita sholat bersih, kada benajis, nang kada dimaafkan. Kemudian aurat, bisa kan lah. Aurat itu secara logat, secara bahasa ngarannya adalah yaitu aib, kasupanan. Kalau secara agama, ya kan, yaitu dua pemahamannya, yaitu ada nang aurat di dalam sembahyang, yaitu wajib kita menutup babinian seluruh tubuh dalam sholat, terkecuali muka dan dua tapak tangan. Jadi muka, dua tapak tangan, zahir batin boleh kelihatan babinian. Ini nah tapak tangannya. Tapi kalau sudah di sini, ini aurat babinian. Nah, mulai sini, ini aurat. Kalau telapak tangannya ini apa belakang, ini muka. Nah ini nang hirangnya ini, nah boleh kelihatan. Ada apa? Pian misalnya tahiyat kelihatan telunjuk, ada apa? Sah aja. Itu ada apa? Kelihatan sampai telapak tangannya atas ini kelihatan, ada apa? Sah aja babinian. Karena aurat babinian dalam sembahyang itu muka lawan telapak tangan. Telapak tangannya mana? Zahir batin. Nah, boleh kelihatan. Nah, jadi nangaran aurat tadi apa? Sesuatu hal nang wajib kita tutup. Karena apa? Karena itu keaiban kita, kesupanan kita. Pertama, aurat laki-laki. Nih perlu diperhatikan. Aurat laki-laki antara pusat dan lutut. Sama di luar sembahyang ataupun di dalam sembahyang. Jadi dalam sembahyang pusat lintuhut wajib ditutup lalakian. Di luar sembahyang sama. Kalau di luar sembahyang, pian keluar masuk rumah ini, berjalanan ke sana kemari, baik bakandaraan, baik bersepeda atau berjalan batis, belenya pian itu paha kalihatan, lintuhut kalihatan lalakian nih, apalagi lawan pusat-pusatnya haram hukumnya. Sudah ulun sampaikan lah. Nah, karena ulun kada menyampaikan berdosa. Ya kalau biblah. Nah jadi ini perlu diperhatikan kita lalakian. Amunnya kada kita hari-hari berdosa, maksiat kita kepada Allah. Jadi ingatakan aja, munnya hendak keluar itu berselawar panjang kah, nang panjang, selawar training kah, nang panjang, atau lukas selawar katok nang di bawah lintuhut, bebaju kaos. Amunnya kada hendak bebaju kaos juga, bebaju kaos nang kelewang tuh kada apa juga, atau kada hendak nang bebaju kaos nang sini atau nang kelewang sini, kada hendak bebajuan ditarik sawar katok dari katos nang kaya jojon supaya lintuhut tertutup. Amunnya kada pian keluar rumah tuh nah, keluar rumah tuh linjang berjalan bakandaran bersepeda berjalan, lintuhut kalihatan, paha kalihatan, pusat kalihatan, haram. Nah 2 kali sudah nih haram. Nah 3 kali tuh apa arti haram? Berdosa. Nah, kalau pina mati, kalau pina mati haratan muka aurat, harau mati dalam keadaan maentengkan syariat. Hati-hati kita.
Makanya ulun di gedung tuh, di bulu tangkis tuh. Ulun hobi bulu tangkis kan. Nah. Kakawanan tuh udah bertakon lihat nih guru enggak besalur panjang, enggak besalur panjang. Yang kebesalur handap tuh bang nyaman buka. Ulun tarik ke higa mas tuntong main. Yang hobi bulu tangkis kita kan. Sini. Kita lalakian ini aurat kita tuh tahu lah. Ada tahu. Nah, aurat kita lalakian nih beuntung batuhai kawan naik dan sanakai lintuhut jangan kelihatan lawan pusat. Alhamdulillah inya nang ditarik di padah ini ampihnya makanya itu. Jadinya bersalawar handap ampih main bulu tangkisnya ampih juga. Sangat kalinya saya kata. Tapi alhamdulillah selamatnya. Terima kasih guru aja. Engkau ada dipadahi, kada tahu. Nah, rupanya kada beda dengar juga andika nek. Nah. Itu lakian. Ini perhatikan nih. Nah. Jangan pindah berselawar handap. Haram. Aurat perempuan dalam sembahyang seluruh tubuh kecuali muka dan dua tapak tangan, zahir dan batin. Nah, kalau nyoba binian minimal keluar rumah darilah. Keluar rumah badastar bakarudung lah. Jangan badastar nang 300 kada sing karudungan. Bebinian tuh deh. Nah, minta halal minta ridho dunia akhirat mungkin situ aja gini. Pena panas paning. Minta ridha dunia akhirat mungkin bertahan dan kita selamat dunia akhirat. Berkat dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah kita hidup beriman, mati husnul khatimah, masuk surga bigiri hisab, dapat syafaat Nabi, dapat syafaat para wali. Amin ya rabbal alamin. La hadadan Nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-'azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afatan fil jasad wa ziyadatan fi 'ilmi wa barakatan fi rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'inda al-hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma khtim lana bi khatimi sa'adah waj'alna min alladhina husnu wa ziyadah bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syafa'ah wa ala alihi wa siyadah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.